Begulai enggau aku Priscilla John ba program Randau Jalai Pemansang. Ba serak tu kitai bisi ngundang temuai dikena berandauka senentang pengawa Serakup Indu Dayak Sarawak, SIDS, sereta batang tuju serakup tu ditumbuhka. Tabi basa ngagai kita semua ke benung meda program tu. Kita diatu benung bekulai enggau aku dalam program Randau Jalai Pemansang. Ba serak tu kitai deka berandauka senentang serakup ke udah ditumbuhka kenyau ari taun 1958 sereta batang tuju serakup tu ditumbuhka. Nyadi temuai kitai ti keterubah iya nya iya ke dipebasa Dato Alice Chawan, Chairwoman Serakup Indu Dayak Sarawak SIDS, lalu iya ti kedua iya nya Puan Cherry Kripin, iya nya siku ari orang ke megai tanggung pengawa nyadi tukang wang ba HQ tauka opis SIDS. Selamat datai ngagai seduai. Terima kasih laban seduai nama tu ngelimpangka diri begulai enggau kami ba dalam program Randau Jalai Pemansang ba serak tu. Nyadi deka nanya Dato Alice, Serakup Indu Dayak Sarawak SIDS tu iya nya sebagi ari gerempung tauka gerempung ukai dikuasa perintah tauka dikumbai kitai NGO. Nyadi serakup tu mega aktif kenyau ari taun 63 taun ke udah Dato. Nyadi ulih Dato bekunsika senentang penumbuh serakup tu. Okey, terima kasih Endu Priscilla. Meri selamat lemai ngagai semua bala serakup, semua bala peninga ke bisi mendingka baka ke lemai tu. Nyadi Serakup Indu Dayak Sarawak tauka dikumbai kitai SIDS Serakup iya nya siti gerempung munyi ke nuan tadi iya nya gerempung NGO kitai indu Dayak ke keterubah di menua Sarawak tu. Lalu serakup tu udah ditubuhka dalam taun 1958 suba, so kira 63 taun iya udah ditubuh. Nyadi serakup tu mega iya nya dikumbai kitai sayap, sayap Sarawak Dayak National Union. Tang serakup tu endang sigi aktif ari kelia. Nama kebuah serakup tu ditubuhka? Keterubah suba iya nya ditubuhka di Kuching tu iya nya kena kitai uhh ngerempung bala indu uhh Iban, bala indu Dayak ke diau di Kuching ngambi sida iya belajar ke mayuh macham utai ne belajar menulis, uhh belajar berapi, belajar uhh ngajat nya utai ke uhh di dikemeratka maya taun uhh 50-an 60-an suba. Nyadi uhh ke diatu. Kitai nemu udah 63 taun serakup kitai tu udah ngerembai ngagai 24 sorry 28 iti pampang di menua Sarawak tu ari Kuching terus ngagai sida Limbang di Lawas din 28 iti pampang lalu ari segi kaban pemayuh lebih kurang 16,000 kaban serakup oh, kaban dalam SIDS tu. Di SIDS. Nyadi ari segi tuai serakup alam kandang 63 taun tu kitai bisi lebih kurang 10 iku tuai pengerusi ke dulu suba sida dikumbai kitai presiden tang maya konstitusyen kitai diubah semua dikangau ke pengerusi magang. Nya alai bisi 10 iku. Aku iya nya pengerusi ke 10. Iya ke 10, ke baru tu. Ke baru. Aku kena pilih dalam taun 2018. Nyadi enti kitai meda serakup tu nama ke selalu tebilang founders orang ke ngepunka serakup tu iya nya Barbara Mendubey, Dato Sri Tra Zenda, nya orang ke enggau iya nya bala sida Vida Bayang, Gladys Janting, sida Julia Linang nya bala gerempung bala indu ke di Kuching suba ke nubuhka serakup Indu Dayak Sarawak. Orang ti keterubah numbuhka tu. Keterubah numbuhka tu. Nyadi of course ke diatu kitai meda pengubah kita serakup tu endang sigi bisi lah laban kitai beratika iya nya empat iti pillars ari serakup ke diatu iya nya kitai deka bisi pengubah tauka kumbai kitai transformation serakup ari ke dulu suba ngagai ke diatu iya nya kitai beprinsipka pemansang, pemansang alam pelajar, pemansang dalam sosioekonomi ngenan ke main asal kitai nya utai ke tuju. serakup maya ke diatu laban udah 63 taun endang sigi patut kitai serakup iya nya bisi pengubah that ngambi kitai kumbai kitai empowered our Dayak women, our Iban women ba serakup lalu ngaduka pengubah ke besai iya nya making a difference. Lalu siti utai ke patut dikereja kitai ba serakup iya nya ke diatu iya nya kitai nama tu enggau participate ngambi kitai nyadi nama tu mai pemansang ukai semina ngagai komuniti kitai tang mega ngagai menua ke menyeluruh lah laban siti utai ke jaku kami selalu diatu iya nya siti serakup siti suara. Ari kitai ngena siti suara kitai mega didinga ke semua bala. Oh, one voice punya kitai. One serakup, one voice. Okey, jadi SIDS tu bisi 28 titik pampang munyi ke Dato' Alice tadi. Tang tentu mayuh pengawa atau ke program ke udah diatur kita lalu tiap-tiap bengkah itik program ke diatur tentu bisi pemar ya diri empu ulih Dato' berkongsi ke senentang perkara nya. Okey, program kenang dadu ke serakup nang sigi mayuh ari segi setiap pampang dan sigi bisi ngadu ke program sida ya empu laban pengawa serakup bekeni ko fungsi serakup inya program decentralized artinya pampang ngadu ke program sida empu pihak Cherry lalu sida yang mega ngiga belanja sida empu. Tang ketegal transformasi serakup dia tu kami ba HQ tu nang sigi deka mantu deka ngadu ke program ke setiap itik pampang as a group region lalu laban sida dia tu dibagi kami nengah region baka southern region, central region enggau northern region ngambi nya nyamai kita ngatur program nyamai kita ngerempung bala serakup kita ke ba area nya ngambi belanja ngulu pengawa deh enda besai lalu siti utai ke deka dadu ke inya dikumbai kitai inclusiveness nyengkaum semua lapisan kita Indo Dayak, kita Indo Iban, nemunya kita di menua pesisir tauka kita di pasar lalu semua program kita deka nyengkaum. Nya utai ke siti ke dikemerat ke kami alam serakup ke diatu. Oh, okey, terima kasih Dato' Alice. Jadi kita dekat nanya Madam Cherry, ianya baka ni enti baka pampang tu tadi ngatur pengawa tu ke event munyi ko kitai selalu kita ngaga nama tu makai lemai dinner munyi kerang deh. Baka ni cara sida ia ka guna ke dana tadi baka reti enti bisi sponsor atau ke dana ari orang ke sponsor pengawa tu baka ni cara sida ia ka berguna ke dana tu tadi. Jadi sida pampang boleh nganjung ke perambu pengawa ti deka dikerja ke sida ya. Lalu HQ boleh mantu dari segi belanja atau ke maybe ngiga penceramah atau ke pengajar. Jadi contoh ya bakal ngelama tu bisi SIDS HQ dah mantu sida SIDS Sibu ti ngadu ke kursus komputer sida ya. Serta kami bisi dah mantu sida SIDS Miri dalam ngajar kelas ngagak marek. Maybe I add siti dah. Nanti laban nuan tadi nyebut pasal pengerami makai malam. Nanti ya pengerami makai malam nya yang sigi tanggungjawab pampangnya empu ngadu ke semuanya lalu ni duit ke ulih sida ya hari nama-nama kira profit sida ya lah penguntung sida dan pulai ngagai sida ya kena sida ya nampung tabung pelajar ke nama-nama utai ke diguna sida ya. Oh, reti tadi yang ungkup aktiviti atau ke pengawa ke diatur pampang nya empu lah. Ya, betul. Oh, terima kasih. Oh, okey, jadi kita deka ngetu dah lama laban udah tu lagi kita deka berandau atau ke berkongsi ke gau silik nama pengawa SIDS udah tu. Hai, begulai baru ngau aku Priscilla John. Jadi tadi Dato' Alice enggau Puan Cherry udah berkongsi ke senentang penumbuh Serakup Induk Dayak Sarawak SIDS. Jadi ke diatu kita dekat nanya ya senentang program ke diatur SIDS kelebih lagi dikena ngenegap ke serta ngemansang ke orang induk kelebih lagi sidak ke diau di menua pesisir. Okey Dato Alice ulih nuan bekunsi ke nama tu program ke ulih meri penguntung sereta nama tu program ke dikena ngemansang ke sida iya enda ngira baik iya ari segi politik, rama, ekonomi tauka pelajar. Nyadi program ke tauka aktiviti ke digaga ba menua pesisir nya terpulai ngagai setiap iti pampang. Tang taja pia, kami ari HQ endang sigi ngatur program kena nama tu kumbai kitai train the trainers lah basically. Laban utai program ke digaga ke ba HQ iya nya program baka sema jaku ari segi social economic keni sida iya ka nambah ke penatai pemisi sida iya lalu serakup bisi nama tu coordinate collaborate enggau ari Kementerian Pertanian ngambi sida nya ngatur tauka ngajar nama utai ke patut dikereja sida kena sida nambah ke penatai pemisi ari betanam betupi. Lalu pia mega kami bisi ngajar sida iya mai penemu ngaga manik ngaga manik marik ke moden. Nya alai kami mega bisi mai kelas baka nya diajar ngagai ba pampang lalu pampang deka mai nya ngagai menua pesisir mai nya ngagai rumah panjai. Nya utai ke diatur kami diatu. Lalu pia mega ari segi Ukai kami semina mai lalu encourage bala orang ke ari rumah panjai bala kita indu ari rumah panjai tang mega bala sida ke biak sida ke bekereja sida ke professional ke diau ba negeri. Laban ti kitai beratika serakup tu kitai begunaka nyerah diri ari semua kitai indu Iban. Semua kitai indu Dayak. Nya alai siti ari program kami ke mai bala ke biak Nemu sida iya diau di Sarawak, di Semenanjung tauka di menua luar, iya nya nengah kumbai kami, kami udah ngatur lebih kurang tiga iti webinar, iya nya mai ngenataika penemu ari bala ke bisi penemu pengelandik ari segi komputer, pengerai ngambi Kitai nya mega siti chara kitai meransang bala kitai indu Iban ke biak. Sida ke agi besekula. Reti nya kitai bisi indu Iban, kitai bisi indu Dayak ke bisi maju alam pelajar, alam kereja nya mega tau ke nyadi chunto sida iya. Nya siti utai ke dikereja kami alam serakup diatu iya nya dikumbai kami of course transformation serakup ngambi kitai nya nyengkaum network enggau orang ke biak enggau orang ke tuai laban nya semua ulih meri penemu ngagai serakup. Nya utai ke dikereja kami lah entara ke diatu lah. Okey, aku pechaya mega laban kitai ukai semina iya landik dalam sebengkah bidang aja, siti bidang aja iya bayak iya ari segi pelajar, ekonomi tauka utai ke bukai. Laban enti nitih ke siku-siku orang iya bisi pengelandik iya empu neh Dato aku pechaya ke utai nya. Okey nyadi nuju nuan Madam Cherry nuan mega siku ari kaban SADS. Nyadi nama penemu nuan senentang timbal ari orang indu senentang program ke diatur SADS ngelama tu laban ngelama tu orang semina ninga oh Serakup Indu Dayak Sarawak ku orang nama pengawa ke bendar iya. Nyadi nama timbal orang? Pengelama aku udah enggau serakup tu setiap kali kami ngaga program Sigi nganjung magang bala 28 iti pampang nya tadi nganjung magang sida iya member sida iya untuk participate sama ada sida iya uhh menjalaikan uhh program nya tauka enggau belajar sama ga. Baka ke dah disebut tadi nya ba sentang ngaga marik nya. Nurun sida iya ngajar bala orang ke rebak baru nya kami bisi mayuh kelas so sida iya akan ngajar baka ni ngeda ngaga marik empang nya which later on ulih dikena kena ngiga penatai misi. Au iya. Nyadi baka ni ke chara sida tu tadi belajar enti baka kita ari HQ mai sida iya tu belajar mai sida iya tu belajar tadi engka nya bisi begunaka dana kini tauka baka ni. Laban kitai nemu rega marik ukai nya murah sigi mar utai ke baka nya. Memang kami ari HQ akan meri belanja sida iya ke ngadu ke program nya akan minta belanja. Baka nya kami ngena duit kami lak ke semua orang ulih. Benefit ari pada program nya. So memang nya kami meri sida iya dana nya ga. Oh, laban tu sigi siti program ke manah ni Datuk. Okey, baka ni Datuk aku meda diatu neh ba rumah panjai mayuh sida iya ngaga kelas, ngaga marik empa, ngaga tangu, ngaga selampai. Diatu sida iya nama tu tebilang enggau kain buri. Ulih Datuk bekunsi ke pekara nya? Bala serakup tauka bala kitai indu Iban yang sigi dansek ke nama tu belajar ke kereja jari asal kitai. Nemu nya betenun kena selampai baka tu tauka marik marik ampang kumbai kitai tu tangu ku sekeda tauka mega kain burik. Laban kitai kitai empu kitai serakup kitai indu Iban kitai mesti nama tu ngemansangka ngepan kitai laban ari nya dikena sida iya tadi ulih bejual ke utai nya neh ngambi mayuh agi orang ulih ngena iya. Baka marik ukai semina kitai Iban ja ulih ngena semua ulih ngena. Semua ulih iya laban iya moden diatu deh. Pia mega kain burik nya semua kitai ulih ngena. Tang siti utai ke mega endang sigi dansek bala kami iya nya kitai deka ngemansangka Kumbai kitai capital development, capital investment ngambika semua bala indu serakup nemu nya di menua pesisir tauka di pasar iya nya bisi penemu nyadi tuai. So nya utai ke endang sigi dipelajarka kami diansek semua lalu diberi kursus memagang semua tuai-tuai bala serakup alam 28 iti pampang nya. Nya siti tuju juluk ati serakup lah iya nya semua kitai indu Iban bisi pelajar bisi penemu ulih nyadi tuai. Ulih nyadi tuai ukai semina orang laki aja indu mega ulih. Laban diatu kitai meda nama tu kitai indu pun mayuh mega megai pangkat ke tinggi ba opis-opis perintah tauka utai ke bukai enda tu. Nyadi aku ka nanya Datuk mega ari segi pelajar. Pelajar bangsa kitai indu tu eh bangsa kitai Iban orang indu kitai tadi ari segi pelajar sida iya nengah SIDS tu tadi. Ari segi pelajar uhh semua pampang uhh serakup endang segi bisi tabung pelajar iya nya uhh sida iya meri insentif pelajar ngagai semua ke diatu lah semua bala anak serakup ke bulih pemutus peresa. Perintah ke tinggi sida iya ke mih enam, pum tiga, pum lima enggau pum enam. Semua nya diberi. Kami SIDS bisi meri kangau kami nya SIDS State Student Incentive Award ti diberi kami ngagai pelajar yang paling cemerlang antara semua pampang. Nya ti bisi digaga kami diatu lah ba SIDS HQ. Ok terima kasih ke penerang nuan nya. Nyadi endang amat SIDS tu ulih dipadah entara gerempung ke ukai dikuasa perintah ti chukup lama udah ditumbuhka kelimpah ari Gerempung Bansa Dayak Sarawak SDNU enggau mega Sadia. Nyadi kitai deka ngetu enda lama laban udah tu kitai deka berandauka enggau silik program ke deka diatur SIDS. Begulai baru enggau aku Priscilla John dalam program Randau Jalai Pemansang. Nyadi sebedau kitai neruska randau tu aku deka meri besai terima kasih ngagai Malmo Clothier ke udah sponsor baju aku baka ke lemai tu. Terima kasih laban kita mengkang begulai enggau kami ba program Randau Jalai Pemansang. Nyadi mayuh program ke udah disebut Dato Alice tadi enggau mega Puan Jerry dalam ngerembaika sayap serakup tu. Entara program ke baru ditumbuhka tauka diatur dalam serakup tu iya nya Kursi Pansik Tan Sri Empiang Jabu dalam Pelajar Indu Dayak ke diatur ba taun 2019 begulai enggau Universiti Putra Malaysia UPM. Nyadi ulih Datuk bekunsika senentang pekara tu. Nyadi Tan Sri Empiang Jabu Research Chair tu endang siti utai ke amat-amat dibanggaka bala serakup laban tu endang keterubah kerusi tu digaga alam nama Tan Sri Empiang Jabu iya nya nama kebuah milih nama nya iya nya kena serakup masa iya ketegal iya udah lebih 33 taun nyadi pengerusi SIDS ke mai pemansang ngagai SIDS. Nyadi maya taun 2018 sehari nya bala komiti Exco Serakup bisi nemuai ngagai. Yang Amat Berhormat Kepala Menteri kitai lalu maya nya kami ditanya nama pemansang ke deka serakup. Lalu siti ari pemansang ke disebut iya nya kitai ka ngemansangka bala kitai Indu Dayak, kitai Indu Iban iya nya alam segi pelajar nombor satu au. Lalu nombor dua iya nya pemansang kitai Indu Iban, kitai Indu Dayak di menua Sarawak tu kitai enda nemu ni jauh pemansang kitai. Nya alai pansik tu research papers tu, research chair tu iya nya kena kitai mansik kedudukan status kitai Indu Iban ke diatu alam politik, alam pelajar, sosioekonomi, alam mayuh bengkah pekara. Ngambi ari kitai nemu ni kedudukan, ni status kitai diatu. Penuduk kitai. Penuduk kitai, kitai laban juluk ati kitai endang sigi mansang deh. Ngambi enti bisi gap entara pemansang kitai enggau dini kitai diatu, kitai ulih ngaduka gap nya ngambi kitai ulih mansang leapfrog kini mansang laban engka kitai udah jauh tinggal ari orang bukai. Nya tuju Tan Sri Empiang Jabu Research Chair tu. Nyadi Tan Sri Empiang Jabu Research Chair tu kitai nemu endang sigi duduk ba Universiti Putra Malaysia lalu chair holder keterubah iya nya Professor Doktor Jayum Jawan lalu kediatu asai ku bisi lapan iti keretas pansik ke benung dadu ke bala researchers ari mayuh bengkah universiti. Universiti Malaya bisi, Taylor's College bisi, ari U_P_M pun bisi lalu bala student ari Unimas mega bisi minta belanja mansik pasal kitai indu Iban, kitai indu Dayak di menua Sarawak. So nya benung dipejalaika diatu. Lalu siti kedua iya nya utai ke endang sigi dibanggaka kami serakup iya nya ari kerusi tu kitai bisi meri peluang bepeluang diberi scholarship tau nyadi SIDS scholar. So scholarship nya ai nya alam enti nuan ngambi bachelor degree nuan ka, sojana masters nuan tauka PHD. Ni ni program aaa ke deka dambi nuan tang condition iya atur iya nuan mesti ngaga pansik nuan aaa nemu nya alam ekonomi, engineering ka nama nama utai iya nya mesti bisi besangkut aaa. Enggau besangkut paut enggau pansik indu Iban, indu Dayak alam field ke dambi nuan nya. Nya aja condition. Nyadi endang sigi pengandal kami lah bala kitai indu Iban, kitai indu Dayak ngena peluang tu minta scholarship tu. Tang aku ka ngelansa mimit tu, tu ukai limited ngagai kitai indu serakup aja tauka kitai indu Iban. Iya mega baka sida ke laki tau tang kita mesti ngambi pansik pasal bala indu lah. Laban tu segi nama iya tadi deh. Laban nya endang sigi tuju kerusi tu. Au. Nyadi engka orang ke enggau tu ila orang ke baka nembiak ke masuk tauka ka ngambi kus tu ila. Nyadi nama penguntung ke ulih dibulih sida iya ari kerusi tu tadi, ari kus tu tadi ke ngambi sida iya. Enti sida iya apply nyadi SIDS scholar ne, keterubah sida iya enti sida ngambi bachelor tuition sida iya free lalu belanja allowance deka diberi mimit ne. Tang enti sida ngambi masters sida iya bepeluang nyadi research assistant ba kerusi tu empu lah. Nya alai tuition fee sida iya enggau belanja sida iya endang sigi udah disediaka magang. Pia mega sida iya ke PhD lah. So nya reti iya nyadi SIDS scholar. Tang Iya ke bendar nya serakup endang sigi nganti siku kitai indu Iban ke nyambut cabaran tu nyadi scholar. Nyadi sida tu tadi kira iya semina datai belajar ngadu ke nama tu ngadu ke pansik nya aja laban ari segi belajar ari segi utai semua udah disediaka magang neh Dato. Nyadi ba nuan Puan Cherry nama kini timbal ari orang senentang kerusi pansik tu tadi Puan Cherry. Iya, kami udah ngiburka berita tu ngagai semua pampang mega kami bisi dah madah ngagai bala ke ari sida member sida SDGA mega. Tapi sebedau bedau tu sida dah nganjung nama lah, sudah nganjung nama sapa ti peminat and then ngagai ngagai pampang kami lah. So far bedau kami dah milih siapa yang ulih megai. Ulih megai nya deh. Oh, terima kasih Puan Sherry. Jadi nama tu tadi program tu atau ke kerusi tu tadi bisi kaul enggau SDGA ni, Sarawak Dayak Graduate Association. Engka nama tu Dato' Alice ulih berkongsi ke mimit kini? Kerusi tu empu nadai kaul enggau siapa-siapa lah, nya nang sigi ungkup serakup aja. Tang nya bala bukai ulih minta ya, ulih minta. Tang siti utai ke kaul kami ke diatu enggau bala Sarawak Dayak Graduate Association SDGA ari Women's Wing sida ya. Iya nya kami sama-sama bela ngadu ke mayuh iti webinar, conference, nama tu seminar randau ne pasal pengerai, pasal pemansang indu, lalu kedudi na sarinya pasal indu ke maju alam pengawa. So nya utai ke dikerja kami enggau bala sida SDGA. Lalu ke tahun baru mega nang sigi dah perambu di juluk ati kami nya deka ngadu ke dikumbai kami First Dayak Women Conference. Kita nak kala bertemu mua kita ke bekerja, ke profesional, ke di rumah panjai, ke pampang bukai kedai empai kala bertemu. Nyalai kami kadang ngadu ke siti conference ke mai semua kita bergempung. Okey, terima kasih Madam Sherry, terima kasih Dato' Alice. Jadi, aku deka meri terima kasih ngagai kita laban kita mengkang begulai dengan kami dalam program Randau Jalai Pemansang. Kita ngetu enda lama laban udah tu deka berandau ke baru tentang semua pengawa ke udah diatur SIDS. Begulai baru dengan aku, Priscilla John, buat dalam program Randau Jalai Pemansang. Jadi, bakal ke ditemu kita dalam sesebengkah pengawak ke diatur, tentu kita dekat ngarap ke pemujur. Pihak mega enggau serakup tu, tentu serakup tu bisi juluk ati. Jadi, aku deka nanya Dato' Alice, nama juluk serakup tu ngambil ke terus nyingkang ke mua dalam kita dia tu napi segang atau ke ubah dunia oleh non berkongsi ke perkara tu, Dato' Alice. Okey, alam perampak serakup nang kita nang bertati ke empat pillars ke disebut aku tadi, ianya ari segi pemansang kita, alam pelajar, empowerment, ngenan ke main asal adat kita, mansang alam semua perkara. Jadi penyerakup kita indu Dayak mesti teguh. Penyerakup kita mesti bisi tali kaul dengan pangan diri. Nya alai ari segi serakup dia tu kita benung ngagak kaul ngau sida SDGA, bala orang biak kita bangsa Dayak, sida kindu ngau sida kelaki. Kita mega ngagak kaul kita ngau sida DBNA, sida bala Bidayuh ngau mega bala forum. So semua tu nang udah diatur de kaum de randau ngambil kita in the future, masa depan kita boleh ngagak program ke begulai ngambil kita ke induk Dayak laban nya nyengkaum semua kita lebih kuat gi, lebih berkongsi ke penemu lalu boleh ngemansang pangan diri. Nya juluk ati serakup ke dia tu laban masa dia tu udah bertukar, ndak bakal keliak kita nak boleh maju ketegal kita ke diri. Kita mesti maju begulai dengan pangan diri. Nama tu ngambil penemu pangan diri, berkongsi ke penemu pangan diri, ngambil kita sama belak bertulung deh ngemansang pangan diri. Nya juluk ati bala serakup ke dia tu. Lalu kedua juluk ati nya nang segi kita ka nambah ke pemayuh tubuh kita. Ukai semina kita ke di pasar itu bala serakup, bala Indo Dayak dan mega bala ke di rumah panjai. Laban ba penemu kami bala kita ke di rumah panjai berguna gi ke tulung kita ngambil sida ya lebih mansang, ngambil kita berkongsi ke penemu kita mega ngau sida ya, sida ya mega berkongsi ke penemu pengambil sida ngau kita. Ya, betul. Hanya sitik tuju. Lalu juluk ati ketiga serakup inya kita nemu masa dia tu nah segi mayuh bala. Kitai indu Iban, kitai indu Dayak ke profesional ke bekereja nya alai juluk ati iya nya kita semua datai nyerah diri ngemansangka serakup, ngemansangka kitai indu Dayak, indu Iban. Iya, besaup. Iya, kitai mesti ka besaup. Nama tu, baka reti munyi ke nuan tadi Dato Alice, baka kitai diau di mengeri tu, bisi utai ke enda temu kitai tang bisi utai ke ditemu sida iya ari menua pesisir. Iya, baka orang ari rumah panjai mega sida iya landik nama tu ngadu ke asil pengelandik jari sida iya. Kitai mega deka nama tu belajar enggau sida neh. Nyadi baka Madam Sherry empu engka nuan ulih nama tu engka nuan bisi pelin kini tauka nama tu perancangan nuan empu dalam nama tu ngajar bala nembiak redak ari segi ngatur dalam pekara wang tu tadi. Jadi kami memang bisi plan ti udah kitai tu udah ulih begempuru ila memang kami bisi ka plan ka ngadu ke program ngajar bala nembiak simple accounting. Laban tu penting, ukai semina iya ulih diguna ba dalam association tapi ti ba kita ngadu ke bisnes diri empu penemu tu amat penting baka ni kita ngatur kewangan kita. So ti tu salah satu program ti ka diadu ke kami lah. Engka tu kini siti entara program dalam SADS dikena ngajar bala nembiak redak tauka bala indu ke deka belajar ke senentang ngatur pekara wang tadi neh. Kan nuan ulih bekunsika pekara nya pun Cherry. Ya memang nya antara satu daripada inisiatif kami lah memang kami akan ngaduka nya. On top of that kami pun bisi entrepreneur incubator di mana kami bisi computers ba office kami ba SIDS HQ nya. Memang kami sudah sedia ka ngajar bala-bala yang berminat baka ni ka set up bisnes online. Ngajar sida baka ni ka ngadu bisnes melalui Facebook, menjual barang melalui Facebook, Instagram, semua tu deh. Ya laban diatu kitai nama tu nyau bejual ngena chara dalam talian. Ya, nadai agi kitai ulih barap ba physical shop kitai nganu diatu. Tambah agi diatu kitai benung napi pandemik COVID-19 engka nama tu semua utai, semua pekara enda ngira iya ari segi kereja tang bejual mega kitai ngena teknologi ke diatu. Nyadi baka Dato Alice engka bisi program ke baru ke deka diatur SIDS udah tu ila kini engka Dato Alice ulih bekunsi enggau mega Madam Cherry engka ulih bekunsi ke senentang pekara tu. Nyadi program ke endang sigi dijuluk ati tauka diperambu iya nya endang sigi program ke ngerempung bala indu Dayak. Program ke ngerembai ke penemu bala bekunsi laban ke diatu kitai nemu mayuh bala kitai indu Iban, kitai indu Dayak ke nyadi dutur, nyadi engineer, nyadi lawyer tu semua ulih nyadi ke resource kitai endur kitai betanya, endur kitai bekunsi. Nya tuju juluk ati siti ari program ke deka dadu ke bala serakup. Ukai semina diadu ke ba Kuching ditu tang mega diadu ke di Sibu kini, di Bintulu, di Miri nitih ke zone tauka region ke udah disedia ke serakup ngambi iya sema jaku ti di Kuching ditu beberapa iti pampang ulih begumpu lalu ngadu ke program nya lalu program nya mega dibai ngagai Central Region lalu dibai ngagai Northern Region ngambi pemansang kitai indu Iban kitai indu Dayak sama magang. Lalu siti mega program ke dadu ke selalu iya nya pasal adat. Adat keni ko either nengah civil tauka adat kitai main adat asal kitai. Nya siti ari program. Okey, jaku peransang Dato Alice ngagai nembiak ke beluar nyin ke benung meda program kitai diatu bekeni mai sida iya sama mansang enggau nama tu nitih ke dunya pemansang ke diatu. Nyadi ba penemu aku penyerakup kitai Dayak kelebih agi kitai indu Dayak endang sigi amat beguna laban tu ngambi kitai ulih ningkika ngingkatka agi pemansang kitai. Lalu kitai indu Iban kitai indu Dayak mega patut nyerahka diri begabung bekelala network enggau pangan diri sereta beserakup. Jadi ke kena meh serakup indu Dayak Sarawak kitai tu nyadi ke gerempung kitai. Ngambi kitai maya kitai begerempung kitai bisi siti serakup kitai begulai. Suara kitai besai agi, suara kitai didinga orang, suara kitai ulih ngubah pengidup kitai, ulih ngubah pemansang kitai indu Iban. Au, nya jaku peransang ke chukup manah nyadi jaku peransang ari Madam Cherry diri empu. Ngi aku simple aja bagi aki baru, rebak baru, anang takut, anang malu join kami dalam Serakup Indu. Kami amat beguna ke kita nama ke ulih diadu kita. And anang enggai ngadu ke pengawa laban iya bisi meri pemaik pemaik diri lah bisi meri apa nya good to yourself. Okey, terima kasih ngagai seduai. Jadi tadi kita udah ninga tentang pengawa ke diatur Serakup tu dalam ngemansang ke raban orang indu di menua Sarawak nengah mayuh bengkah program. Di perkara tu mega ukai semina cakah dalam ngerembai ke pengawa ba sukut ekonomi aja, tang mega ba sukut pelajar rama enggau ke bukai. Naka tu dulu randau kita. Terima kasih nuju kita semua laban ke seruran begulai dengan kami dalam program tu. Aku ngari ke kru Randau Jalai Pemansang deka meri besai terima kasih serta salam tabi basa nuju kita semua. Begulai baru kita ba awak ke bukai.